Change your mind, I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. If you got no place to go when you're feeling down. If you're all alone, with a pretty but somehow, honey, I'm still free. Vsi, ki se v popoldanskih časih prehodite ali vozite mimo gasilskega doma, opazite, da se čez leto pred gasilskim domom marsikaj dogaja. Mladi gasilci in gasilke pridno trenirajo in hodijo na gasilska športna tekmovanja. Skupaj z Gasilsko zvezo Kamnik. Najlepše pa je, ko odidemo poleti vsi skupaj na morje. Letos jih je letovalo iz celotne zveze Komende in Kamnika 116. Spremljalo jih je 16 mentorjev. Iz gasilskega društva Komenda je letovalo 13 deklic in spremljala sta jih 2 mentorja. Na morju smo počeli marsikaj. Kopali se, sončili, tekmovali v odbojki, nogometu, pikadu, med 2 ognjama. Šli smo se igre brez meja, izbirali smo mis in mistra Poreča. V glavnem na morju smo se imeli lepo. Zato obenem vabim, kogar zanima, da se nam pridruži. Z gasilskimi pozdravi na pomoč. Tam se posmajamo več na logi. Tega mora biti. Zdaj ne vlijena. Kam me ne gledaš? Ne daj ga usta! Gasilci mi zares gremo vsi na pomoč, se gasimo mi počez, mal po dnev, več po noč, špricamo mi zmeraj vse, če gori kaj ali pa ne, na pomoč, to je bil gasilcev znak, na pomoč, danes dera se že vsak, sem gasilec Jesenic, to je res, to ni vic, vsi smo Jeseničani. V pozor, zbrani vsi, vedno smo pripravljeni, saj se zmerom nam kadi. Na pomoč, kličejo sedaj že vsi, na pomoč, zrakani, preveč se z Raufom kadi. Franc je naš, zares, gasilec je ta pravi. Znam, da nosi šlem, da ne paše in objavi. On prvi se občan postavi, Cel, in gasil se dni, najrajše ne gori. ko udari plat zvona, je zdrvin, ker se da, ker se mi tako mudi, se zgodi 100 stvari,
Kar brez hlad sem ven letel, a na glav sem čevelj imel. Na pomoč, sam sem tulil na ves glas. Na pomoč, je zbežala cela vas. Gasilec je ta pravi, sam da nosiš len, da ne paše jim po glavi. Druga cev, vodo, stoj! Gasi, on prvi se obšak postavi. Četa, špor! In gasil se dni, najrajče ne gori. Pa je sosedov vlev, sred noči zagoril. Z vodo smo ga fej zalil, celo noč smo gasil. Zjutraj smo bili zelo vesel, vlev ni sploh nič zgorel. Vodo daj, zgorele krave niso ne. Vodo daj, a so utonile vse. Ja, če bomo poroko danes, evo, ne veš, pa bi tam oko. Evo jo. Evo nevesta. To razviješ tudi. When you get the chance, you are the
poi to schodil pa pil. Midnight, take me through the darkness to the break of the day. Naslednji. There's not a soul out there, no one to hear my prayer. Give me a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Give me a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day. Give me a man after midnight. Give me a man after midnight. Kako treba ne snimat, kažem vam. Evo, ena iznos. To bo Monika, da pravi, da ne priprigne. Kako ti iznos? Aha. Ovo me jako pride. Da. Complemento fuori da un muscolo. Tutto questo partito no, non è giusto Stanga se udarila. Najmo Urška, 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 Urška.
Ta pa še ni užene, pa ne zna obešati. Komenda navija zate! Dajmo Zdravček! Opa! To sem jim že rekel. Kaj za Julči? Dajmo Julči! Pepa! I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Mazga! Dekite! Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear the ring. One more look and I forget everything. Mamma mia, here I go again. My mind, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My mind, just how much I missed you. Yes, I'll be broken-hearted. This is the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I Klinček je really skupaj, ta je know. dober. My mind, I could never let you go. Tiho! Ej, kje se izgubila? Bravo, Dan! Urška! Bravo, Urška! Nada, nogi skup! Tako drugi! Just
ki samo v Braziliji igrajo fuzbal. A če to snimajo pa na televiziji, dajo takoj reprezentanco dali. Enako z levo in z desno nogo. Dragi paradi, danes smo se zbrali, da bomo poročili Gregorja in Majo. Žena Gregorja, nevesto Majo. Priče nam nič števa, zato ker nimamo caj, kako moramo pol na voseti in bomo kar začeli. Prvo prstane, ne? Da prvo se morate zaobljubiti. Ali zaobljube. Ali vi vedno sprejmete ženo Majo za ženo? Vi ženo Maja sprejmeš moža Gregorja za svojega moža. Čakaj, te moram pa čekati. Te pa požegnati, prstane. Ja, da prvo moramo žegnati. Čakaj, čujem ti prstane, srečen zakon, Veliko trok, veliko drug, 15 gasilcev. gasilčkov. Da bi vam prosil ženina, da da prstan. Še nevesto, da da prstan. Zadaj bomo pa še šturno. Čakaj, mečka, da pa ne mečka naprej. Pa roko. Pa leve roke. Dva leve roke. Na robe sta prstane gor dala. Na levo roko. Nema prav. Ona ima prav, ona ima prav. Da ima prav, ja, ti pa levo. Ja, se prav, zdaj pa izpijem. Pušal se kar mečkam stran, da priča. A jaz sprejmem za ženo, zakonito moža in ženo. Se v kaj fotografirate, dela v kaj slikate. Ženo, ženamo vas. Ženo, puška. Gaščane, vate. Pa selske. Posebno pa vjernice. Je veliko otrok. Ženo. Se morate pa še poljubiti od žene ni nevesta. Ja, ljubčka na ur. Ja, na vrlo. Še. Kjer pa morate spita, ne?
Idemo hockey igrati. Prvo, nek se more spiti. Vina,